Агбандага, Улганар Шаячезан, Киличен, Кендега, Спарзал, Пайрамна, Кунде, Самбанан, Каратенан, Улангай, Пазагрекрим, Куризнан, Айгашхан, Палар, Чилсханар. Пьер Уларне, Хакас, Куризнан, Микелерна, Танстарга, Грекрим, Куризнан, Тренер, Виталий Чечен, Юнетен, Хагарган. Ол пастапчит спортсменерге, хорлы күрістің тархын жарт берген. Соның хорның хабызыр бос оңдайлық мекелеріні көсткен. Марық тұзынды хайдығы балыр пилчеткен пілерге өде көбізіне хынық білдірген болар. Хакас күрізінің өйіні хайдығыда оңдайның тұзылынып, үржіні ұчылындырып, намға чабыры пазы балыры болча. Ол бірдей сізік мемес. Біздің хайжан-хайжанды Узум тахынын прай палалар, прай алыптар күрескер. Виталий Чечинин грек-рим күрізінже позыда спорт узына четкен. Амды тренер болып стынче. Көпчелер күресче марғылар ұтып, бүнгі күнді арғы мөрелер ештір тоқыс апар сықты. Аның арда ол пілізін алғыдырғы болып, халғынжы түстірді стезік тоғызын бастып сұқын. Идеяның танығыларының, ерінір үстесіл мұның алындық хорның қабызып қарбас жаңнар. Бұрынғы алыптары біз, ат үстінді хорның қабызып қапысын болтырлар. Үржіні атың түзірі тартып алыры өн бөгін болған. Соның аны олың аймарыға айлендір салғанар. Түстір алызып, күрістің правилары идеок алысшалар. Че үржіні пілге жатырыры, олық оңдайлы қалпырған.